Hello everyone, good morning. Tini ni vlog nokni ganti no hoite start khai tongo. Hwnkhe chini bol kwrwikha, bol pai thangkha, bol tei kongsa se tongsio, aboni bagwi ama gas no mai mui songnai. Oko yang maituk box se rwkha. Ang tabuk mairung soi twi haikha, mairung khisong gana. Ar a songnai bo phungai thwi bwsaino chini parani bazaro thangwi a twi rwphaikha karphua. Hwnkhe ang ani bophorok khibwi akon khe haikhe ama tabuk ani piece khai tongo, tamo khe a chikon chikon bwla hwnkhe koi piece rok khaino, bahai khe piece khaino abo tang saimya glak. Aboni bagwi amano bophorok khibwi khe haikhe ama tabuk piece khai tongo, thank you. Khe tho mairungno khisoni rwgana, sakla bwsa phungaio 5ta dige bwchaui oko 6:45ta rogo thogana. Haita. Miya babu denta tumani, denta bai khe a bokhorok songnai. Ang sakla bwsa thujak. A piece khai susai twi hai tongo ama. Oko. Jebo chikon abono khe khailiya, khe tai rokno khe khaibaikha. Bokhorok bai hikhe o denta songnai hinwi samani. Sakla bwsa thwi bwchakha. Baba twi bwchakha. Hikhe tho bono tak biyam khairigana ama to ayang mai mui songwi tongo. Hai sinang bono biyam khai olo. Thutai rok tisai bini sakla bwsani ri chum rok sujanai tongkha abo sunai. Baba, good morning hinwi sala bokno. Good morning, guys. Good morning. Oro tabuk ang tamo khai abo norok ta naidi. Ani sakla bwsa tamo khai abo se naidi. Khat saka tamo khai tong. Guri mang, guri mang, guri mang, guri thang pura. Khijon tisawi. Mai mui songbai ama tak sakla bwsani ri chum sui tongo. Baba, chukhe buma bwsa he olo achuk laijak, sakla bwsano chari paikha, tabukno thutai rok tisawi nok pharjanai tongo tabuk. Lili, mai chalaiya kho da phano, tak tak tong 9ta 6ta. Mam chanai da? Mam, am, am, am hinoi da? Sakla bwsani babu hwnkhe mai mui chaliya, okhorkha gari twi. Babu khe iro chini parani bazar o wngana. Ko mairung kwrwikha chini. Mairung bosta thaisa pai tabuk. Chini ang para warung phaisingni, warung phaising na Dewan Bazar se ang kaham khe nok sai miya. Borok rikha chalok bwlai khe borok no sao khe ri rohorkha ta babu. Na babu, sob somoi bisi ba mairung alua chao. Khe mairung alua tei chana muchung liya. Bono mairung rwjak tukha tini babu. Sakla bwsa bai ama nahan sakla bwsa se rohorjak. Ang khe ang tabuk mai chanai hinwi mai khuri nakha. A bokhorok rwi denta alu ri songkha ama. Hwnkhe a baja ani bagwi narwkha. Mo hwnkhe ang tabuk moso kwthwini moso dengkha rusum rwi. A mui bo songkha alu rwi, abo khe chaliya biboro chawa. Twi tugui haikhe ang khe oko sakla bwsano yang tukuri paikha. Sago latrine khai rwkha. Ayang ang twi tugui haikha, twi tugui haikha sakla bwsano. Twi tukuri tukha. Baba, nwng twi kolom kolom hin khaikha ta na. Athari bokhorok hugar bokhorok. Samo nwng da no? No. Gili, tabuk khe chawi thusinai. Dibor bo kakha bono tabuk chari kwthwi risinai. Dan bo to kam paikha ni se mano twi rok tugui phaikha. Nok khuk khaliya khoi tin tei nok khuliya. Sakla bwsa latrine khai rwkha, kau jema tugui phaikha ta. O, thoka ani sakla bwsa, hwnkhe ama khe twi tukna thangjak tabuk naidi tini aswk khe satung tungo. Nok rok tungmani a nokbar kisa kisa se aswk nokbar kwrwi. Tukuna thangjak ama ang tabuk nok barenda no kisa phar bai gana. Thasina tukuna swngo se phar katak twi sela tepe tongwi tong. 1.5 kg suk ong na ma na 2 kg ong no? 1 kg kawa nuko. Kumui phaio, chini aro to phaiya. Udaipur o thangwi tongmani khe apple kg kaisa pai kalangwi thang. Dol rok bai thangwi tongo ta. Matarbari o thangno, Matarbari ta kamchwlwi tongo. Bogolo bude mansudo. Miya bo chocolate mani chai tongo tei tinta. Tongkha tamo hai. Ama bo kok twi tugui phai oro achugwi tongkha. Nogo habai achugwi thangni hinwi samani tongmani. Achugwi kiphil pulo haba no hinwi. Aro phone khai gate gana phaiga di hinwi saoka gate gana thangwi. kalangwi thangkha ta. Sakla bwsano hani. Yasku. Logwi tongbaikha. Baisi thangbaisio rajakya wngwi. Mo bai thangkha, mo bai thangkha. Aswk kwrak khe tono yakbo. Abono ranai, ranai, ranai hinwi tongwi tei rajakya, tabuk rai rwgwnai ang nahani lori se tongkha. Babu tabuk Mirinda bottle kaisa tongo, hwnkhe aboni bagwi ama nungwi paikha, babu nungwi tongo, angbo nungwi haikha tabuk khe nok bisingo. Baba, thumang thumang bwchakha tabuk le. Sakla bwsano muktwi pai angbo bini gana rogo twi video edit khaina hinwi tongmani. Boron tei mansi tamo jani aswk utre haikha, aichugo bwsa mandai sido sakla bwsano pasta o. Aphuru bwsai tongwi bobai tongma tongma pore khe bo thukha ang tei thuliya. Sakla bwsao sichakha tabuk, angbo sichakha. Bokol tamo wngwi tongo. Oro mwkhang swi phai saklano. Ama da nano, tangkhe amani self help group ni rang khaijaknai tongo, tini to 7 tarik ya diba. Mai rok chai paikha, tamjak tumla kha yang watwi waran bo nokha duniya kosom wngwi thangkha, sakla bwsa khe koyang rokhojak, bisa bo phaijak. Tak sakla twi kisa berai tongkhe na ama koito thangnai siro tak 3:40 thangnai tongo. Mai twi chai marang hatar waisano koi phaikha. Phone charge kwrwi tongmani, phone charge o ri kalam hwn bagwi ang mai chaphuru video khaimaliya. Eto gonta thuka kemtang phone charge rwliya. Phone pura 50% ni tola wngwi tongkha. Watwi misi misi kwlai tongkha nukhungo. Aje emde khe mobile o si sijakya camera o. Yang phaising kisa kisa sijago kaham khe naikhe. Tamo yang watwi sijagwi tongkha hino bwsao. Ama khe ukoyang gama sida misi. Gama se misi tong ama khe. Yang watwi sen seno. Bokhorogo ridi bokhorogo. Babu khe bokhorogo jekunu kaisa rwi watwi sinani aram nangan. O kan sakla bwsa khe oro, ole, phungna si pogwi tong bwle ang. Ukule, ukule, ani baba ukule. O, chwng khe oro aswk twtwi yang nahanwi tong, to sao tamo khai. Tabuk bwsa jaga ma hai khe. Sakla khe nahandi. Okhorte, okhorte biyang okhorwi thang. O, nono sabo sa tola usul di noi. Sabo sa usul di hinwi tola. Chaita si tamwi tong kada kada. Abo si nahani duniya somoi phaikha. Sanja hayung tongkha ya da, satari songnani. Oko nahani. Babu tabuk twi tukui nai. Tabuk si nobor kisa phaio, nobor sip sip wngwi tongkha. Oko babu tabuk nahandi watwi sijagwi tin tukha aro tin khanai hinwi. Puila nama songkha khanai da twi hinwi ma tongthu tongthu hinwi sao ba. Tabuk khe babuno watwi sijagwi tin twi haikha. Ar watwi to wai tong tabuk nobar bo sip sip. Tumphla mani tini sapung tabuk si aram nang sio. Tei kisa tola wngnai. Oh. Babuni style o bepar thupjak. Baba khe oro rokhojak. Chakla. Ma? Chakla. Yango se? Yango? Yango? Tabuk bo watwi wai tong babu bo sati hungjak. Ama khe nok rok pharai oro aswk tongo satrai songnani no tabuk tamwi tongo. 5ta bwswk no hai. 4ta watwi wamani gonta kaisa nomwi tabuk bo watwi no wai tong. Chwng khe tini tei kunu jaga ma berai lai haba. Buma bwsa rok khana rok holai. Mobile o buini vlog rok nai tong lai mani. Ya baba, chwng tamo khai tong lai mani? Tamo khai tong lai mani, mobile nai tong lai mani. Vlog nai tong lai ma ta buini vlog nai tong lai ma ta na. Motom motom tong no. Bokol mukhe wngwi tong. E hai ta. Kunu jaga ma thang lai haba, nogo phan mobile nai. tonglai. Tini ang kunu vlog rok rwliya, dibor jora thumani bagwi edit bo khai maliya. Aboni bagwi norok 7 tarikh o kunu vlog maliya. Tei kaisa kok, ano mwnai khoroksa miya, swkang swkang din nong video, budin video jana kaisa comment khaikha je bai nini home tour rwdi hinwi. Hwnkhe ang rwna hinwi tongo kaisa. Dotino o swkang kaisa ani home tour ni video ri rw ang. Ani baba khe olo logojak. Ama khe oro cha nungwi tongo. Likar cha, kar nungna jeni suka. Cha da? Tongkhai da? Khe kisa nungma da chano, horo da mutri mai wngwi tongnani. Emne si tin ti borok thujak. Nung tin thuka? Hai diba? Kisa kutung khaina ono. Babu no nungnai hinwi babu dud dai tugi maya ama dud packet hani bagwi babu likar cha nungya. Nungliya hinwi tabuk gari talangwi bazaro thangna. Kutung de khaina nangna ama kisa. Kisa kutung khaina nangnai. Amano kutung khai nagana. Tei hai khe ang bo chano kutung khai. Oro biscuit tei achuk phaikhe ama khe tabuk sakla bwsani gana. Wa bwsa chwng khe oro achuk laijak. Ayang serial thai paina kha. Ama buko oro achuk twtwi nai tong. Off wngwi thango twi. Buffering wngwi tongo. Net slow tini tangwi jani watwi wamani bagwi da. Kan sakla bwsano utak chari rwkha. Bo bai serial khaisano. Khe baba. Ele, chaklo. Sakla bwsano ata songwi aro thanda khainani bagwi ri rwkha. Ama khe tabuk komui apple kwlangmani apple twi rok khugwi. Sakla bwsano kisa chari tongo, bobo kisa chao, buse busuk chalai tonglai da. Ako chwng khe aina bising twi ma phunuk sinai. Sakla bwsa bini nana phaising nojor aro bukhuk khuyek muyek khuyek muyek wngwi tongo, chai tongo sakla bwsa. Ar norok chini uko aro photo nuhun kana. Emo chini first anniversary ni. Bye bye. Baba bye bye. Wika bye bye. Wika bye kha ba. Bye bye hinwi sasuk bo. Bujigala. Aboni bye bye hinwi saka. Na. Papa boro sopo ke phone khainai lege na papa. Nong sai saje ko botini boro thang botini kolan boro thang. Hai tong thaching. Koito jan phone khaika sando jora phone khai phuru aphuru Champok Nogoro sok paikan sok. Teliamura tiki thang. Baba. Ai, tin tei se buma bwsa sem sem wngwi tonglaikha khabla cha baba. Ang tabuk se khel khaijago. Ha, buma bwsa same color. Motom kaisa di, oh, tiya motom kaisa di rwgad bokno. Rwgad motom, rwgad bokno motom. Motom. Tei kaisa motom. Oh. Tamo, tamo. Ang tengki phaising thangmani yang ama asura naikha hiko ano hano. O ma ni akasa phai rwkha bukugo. Asudi baba, asudi, asudi. Ya nung asura nai je ba ano ringi tokata. Nung je bono waisa hai kasuk rwkha. Ai ben botang nung bai thana naiya. Nung bai babja khiri kiri jago bo. O, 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 ama sukra nayo. Asuk ya ama bai asuk ya. Asuk na nang ble baba. Asuk na nang ble ani sakla. Phaitong, phaitong, ma phaitong, phaitong, ma phaitong. Sakla bwsa. Ongko. Thona naya. Koto kosto si mutu masu tak. 9ta tes tam tong. Oro ri ri rama. Makhango. Tilala. Ayate. Babu bo sok paikha. Bo khe taphano sok paiya kho. Phone khai man ani boro sok paikha. Mai to songwi paikha. Ar naidi ko ang oro moso bai piyaj helabi tonkha, tini khe moso gwthang di piyaj pakora salamna. O dino je piyaj ni pakora salammani babu thokjak sukha kutung kutung tabuk thokamo haini bagwi mai chana jora salamna hinwi ang piyaj bai moso gwthang simi helabi tonwi rwkha sanja jora. Tak babu no sok mai to chanai no. Mui hinkhe oro ang moso gwthang ni moso dekmani tongkho. Tai amui tongkho. Iro a tin bophang tongkho. Hwnkhe denta mui bini bagwi narwgwi rwkha, bo to tini sapungwi nogo mai chaya kho. Tei phungai okhorwi thangmani. Hwnkhe tho tabuk pakora tong paigana kutung kutung. Babuni bagwi hwnkhe chwng chana phuru chwng salami teisa chaphina hinwi tong. Kutung kutung salami chanai ta mai bai. Bo bo sok paikha. Gate sosinai da? Gate tala ri paisinai hoisin. Ma khe gas muchungo ayang korea bo ero thok tongwi tongano hinwi. Ang khe yang ungko boli paikha. Aisano tabuk seri tikhlani simi tongsi. Babu biyang asukjak, bo khe nok bisingo. Kuwai tanwi tongo ama khe phatwi chanani bagwi. Ang Mister Singh khe yang tongmani ayang thangkana. Ang sakla bwsa to thujakno nira khe waisano. Tei kisa khe sijak bo ang tak bini gana rok dikhe bo ani yang khatinai, warik warik muninai, ani mwkhang na naiwi. Ang bo mwkhang rok sui, oko night cream phulwi nakha abono mijil mijil kolom twi phai tongkha, mai chaphuru fan rwliya, papor, oko norom wngwi thanai se. Hingke tabuk oro phai fan tola achuk phaikha, ang tini kisa mai kwbang se paijak khana, moksireng tongo, aa tongo, papor baja tongo, hingke pakora tongo. Abo bai kisa kwbang se paijak kha, pack khe wi tongkha, tabuk achugwi tongkhana kotokhon, aboni ulo khe thuisinai. Tei Mister Singh tabuk khai tong phunuk phunuk. Aina nainai yang waisa yang waisa khwnai naio, khwnai busuk jora kok khainai naio. Hingke tho tini ni video aswk jora no. Tini ni bagwi jotono hor kaham, good night, sweet dreams.